go! Ini pakai kuncian. Nah, itu. Unboxing. Beli satu lagi dong, Nek. Ini nih buat jemur baju atas sih. Berapa? 120.000 sih. Ya, besok terakhir. Nomornya. Gua kan kerja, Pak. Jam 5 udah nyampe rumah. Itu langsung aja beli. Ya. Mau bawanya gimana? Kita beli dari tadi di sana. Mana aku tahu. Kamu dimasukin nggak tadi? Bangkunya, Bang. Ini bangkunya. Ya kamu bakalan kiri. Ini lo pegangin. Ini meja apa sih? Portable. Ya kan aku dari tadi bilang bangkunya bulat, bangkunya bulat. Bangkunya bulat, coy. Ini dari tadi masang gituannya. Silang, coy. Ini sama nih posisinya. Tadi kan udah sepasang-sepasang. Masalah. Makanya jadi buka semua sepasang-sepasang kan. Udah ini benar kali ini. Udah, yuk Udah, ini aku benar, pegangnya. Mejanya nih. Kita bikin dulu rangkanya. Oh iya, Kak. Ada berapa sih? Dua kalau jalan-jalannya bayangannya antik juga. Coba, Kak. Mau jadi apa ya? Plastik ini. Plastik ya. Ini dari sini lagi bisa gitu. Ya. Unboxing pakai meja.
hasil akhirnya. Udah. Meja portable minimalis. Tuh. Kokoh guys, kuat. Kayunya tebel. Ya. Oke.